Oke teman-teman, kita lanjut mancing lagi teman-teman. Ini pancingnya teman-teman. Pakai nomor pancing nomor 9 teman-teman. Mata pancing nomor 9. Oke, kita lanjut lagi teman-teman. Mancing yang mania. Teman-teman, ternyata ikannya nggak mau makan teman-teman. Lagi puasa.
namun telat teman-teman, lepas ikannya. Ya, dapat satu teman-teman. Ini dia teman-teman, ikannya dapat betok. Ya teman-teman, kita pakai kasih umpan dulu teman-teman, pakai cacing. Ini teman-teman cacingnya. Teman-teman cacingnya teman-teman. Masukkan ke mata pancingannya teman-teman. Teman-teman, mata pancingannya sama cacingnya teman-teman. Cuaca mulai mau hujan itu teman-teman. Cuaca mulai hujan nih teman-teman. Ya, kita lanjut mancing lagi teman-teman.
teman-teman. Oke, cukup sekian dan terima kasih teman-teman ya. Sampai jumpa.